guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi. Welcome everybody to Sfumato awe nochi. Nos live podcast kinan na Sfumato di Soppy Mix Studio. Brian, Dina, Nadine, how are you doing? Hallo, bon nochi, bon nochi. Nos ta, nos no ta na, nos no ta na Soppy Mix Studio awe nochi. Nos ta invitando tur hende bin Mobile. Sfumato. Bo no a yega aki na ainda? Bini. Yega, yega, Join yega. nos. Si, gezellig. Ainda Brian, tin two for one. Brian ta happy in Nueva York. Kon ta bai e banda? Uh uh, no, Brian, no está. No ta nada. Technical difficulties, that's what happens when you're on the road, pero no ta nada. Nos ta bai sigui. Awe nochi nos ta prome ku mi kuminsa. Ata! Ata Brian a bin. Mawa Brian, Brian bo ta ei? Wait, let me call him back. Ay, e telefon a corta. Un ta nada. Ladies, awe nos ta den e Christmas vibe, super wow. Prome cu nos cuminsa, na meantime cu Nadine ta bezig ta connect cu Brian, nos kier a duna danki na nos sponsornan pasobra sin nan nos no t'ey. Duna danki na Subway, Swing Master, of course Soppy Mix Studio, without them we're not here tonight and every Wednesday night at 8 pm. Tambe nos ta duna danki na Yoni Love Aruba, Munay Aruba, SS Coach y and of course the one that makes us look all fabulous Matis. Presente! Eso, ba yega si, con ta Brian? Bon bon, contento di ta aki nan cu boso, hopi feliz. Awesome, awesome. Awe nos ta den Christmas vibe, pasobra bo mesa e luna di december, luna di Santa Claus, luna of the naughty list and some good list sometimes. Sí, awe nochi, kiko ta nos tópiko awe nochi, ladies? Tonight we're talking about sexinista, ask the sexinistas. Nos a disidí awe nochi ta bai ta nos último podcast p'e aña di binti binti un. Dikon? Pasobra, ai, nos meresé tambe un break. Anto ta dia di fiesta, anto mi konosé bosonan i fonan, ku tambe bosnan tin muchu ku hasi, tin party aki, bebementu aya, komementu aya. So you ain't gonna have time to talk about sex and listen to us. Just do the fun part. Bo mesa, awe nochi nos a dicidi di step outside of the studio, di Soppy Mix Studio y nos a bin na Sfumato Cigar Lounge, unda bo por tin bo cigar cu un nice rum or scotch or bourbon of cu un nice glass of wine. Y awe nochi, awe nochi nos tin two for one, so si bo sa nota ki bandanan yega, yega, gezelligheid. Hopi leuk. Sfumato cu ta located riba Boulevard, den bocht dilanti Tatami banda di Wine Room. Kom gezellig! Ladies, what are we gonna talk about today? Ask the Sexinistas, what is the topic? Nos, nos a, mi sa cu Brian tin yen pregunta. Dus, mi no sa si nos ta lans'é di biahe bai cuminsa ke prome of nos ta bisa hendenan cuminsa yega. Pasobra nos tin un par di hende ku nos online. Eso, nos hendenan online, good evening, bon nochi, shout out pa tur hende, leuk ku boso t'ei. Dus. Kòrda ku nan por hasi nan preguntanan online. Sí, boso por hasi boso preguntanan online, ami kore bisa nan un rato. Y no worry, nos ta hasi e pasobra mi sa Dina ta love to shout out to the people, but we will have the questions anonymous. Dus e ora si bo ta sinti medio un tiki, uy, mi ke puntra algo pero mi no kier tende mi nomber riba e podcast, nos ta respeta esey y nos ta djis ask and answer the question. So, shall we just dive in right away? Because, I mean, mi ta sigur ku tin un lista largo. Luna pasá nos a haña basta bon pregunta. Nan a focus riba kiko ta sexinista. Mi ta kere nos a haña oportunidat di splika boso kiko nos ta hasi, dikon nos ta ei. Dus nos ta gradisí tur e preguntanan ku nos a haña luna pasá. E luna aki nos ta kuminsá ku e preguntanan ku a wòrdu entregá. Brian, you wanna start off with the first question for the night? Encantá di cuminsá. Dus, e promé pregunta ta, Kico ta Pillow Talk? Cua ta e propósito di Pillow Talk y ki ta e mensahe cu nos ke entregá dor di Pillow Talk? Ay, nice question. Wow. Eso, who wants to take the honors? Ay, no tur di biaha, no, no tur a keda keto. Ay. Bo sa, promé cu nos sigui, mi tabata kier a bisa si tin hende aki den anto bra nan kier join nos, nan tin cu Sende nan telefon, pidi Brian, e otro Brian tras di e bar, e wifi. Sí, dje rato mi ta tende Brian, mi ta pero, pero, no, e, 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 E otro Nadine ta Brian. puntra. Esun E tras otro di Brian, Nadine. no, Na, Nadine, Nadine ta yega ta puntra, Brian, kua ta e wifi code? Anto ami ta na New York, ami ta mane, wifi code? Kon mi sa si mi ta thinking? Dus e ora nan tin ku pone nan telefon, anto ora sigui nos via dje telefon einan. Bueno, ami no ta bay contesta e pregunta ei. Kiko ta e propósito di Pillow Talk? No, mi ta kere e miho Bo hende ta, bo, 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 boso a sinti manera e pregunta di Miss Universo. Sí, Representando, na nos, na nos representando hala barrio roseo. di Noord. Na nos hala roseo rato, ga bang den dje. Bo sa, laga mi cuminsa. Ah, Mi what? cuminsa, entonces despues boso Ah. nan ta fill me in. Pillow Talk pa mi ta un, ora el a cuminsa, el a cuminsa cu Eigenlijk pa nos sinta papia. Anto cu tempo awoki nan eigenlijk mi ta haci mas huiswerk. Om como coach bo sa hopi, pero bo no sa tur cos. No, correcto. Anto mi ta haña mi ta bay busca mas y mi ta mi ta enjoy mi momentonan. Pero ora nos a cuminsa tabata echt eventjes with the family, eventjes with the girls. Anto asina el a cuminsa. Anto mi mi ta kere tambe p'esey nos a keda tambe fe di fe di begin nos ta cu Jeff. Sí. Ta berdad, Jeff? Sí, sigur ku sí. Mi ta kòrda Jeff a kuminsá ku e kuenti podcast, nos a sinta kombersá kuné. I anos, nos propósito di komo sexinista trahando huntu ku Entice Me, ora nos a ten, nos a bin ku e nòmber Pillow Talk, e intenshon ta ta pa nos por papia di di tópikonan ku tin di aber ku sekso, intimidat, kono ku ta tabú den nos komunidat espesialmente, pa nos por pone nan riba mesa i nos por kombersá ku e hendenan efonan i make the topic normal, make it a sexier world. Nos tur tin yu, nos tur tin famia, nos tin ruman, nos tin, bo sa, bos tin hende den bo den bo sírkulo ku bo ta haña difísil pa papia di kone. Bo ta mak mei kone i bo no sa si ka ken bo bo por bai. Bo ta wak kambionan den bo kurpa, ku ken bo ta papia? Pasobra ku bo mama ku bo tata normalmente en general ain't gonna happen. So, Bai dokter no ta un optie Tampoco, pasobra bo ta haña diferente splicacion cu ta of confundi bo of just drive you crazy. Of bo ta haña e abstene, abstene, you can't have sex, no condom, the negative stuff. Sí. Well, in a, make a long story short, sexo en general ta algo tremendamente wow, great. E ta algo cu bo por expresa bo mes den asina hopi forma, pero tin asina hopi definition su tras y p'esey nos ta akinan den Pillow Talk. P'esey nos Nos ladies kinan ta meet tur siman, manera Dina ta bisa, el a cuminsa as a conversation gezellig, pero pa nos como coaches sexionistas tambe nos ta haci mas research, nos ta find out mas conan. Ora hendenan puntra nos, nos por contesta, pasobra we know what we're talking about. Y mi ta haña great cu den un forma madura, hopi educa, nos por duna informacion educativ tocante di sexo. Sí. Nadine, you wanna Ami, add? sí, sigur. Loke ami gusta di Pillow Talk Pakico m'a join tambe ta paso mi tabata sinti mi mes un tiki insigur. Paso berdad ta leuk pa papia cu nos tres, pero e ta hopi mas leuk pa bo por reach otro hende. Y esey ami ta haya hopi leuk den Soiree, pero e soireenan door cu hopi hende no sa kico e ta, e ta fastioso y via e podcast hopi hende ta mas. open y nan ta mas nan ta confia mas di habri un un Facebook link cu yu hende no ta wak nan y nan por share nan pregunta of nan por dis wak, nan por scucha y esey ta algo caba pa mi cu ta haci manera wow, bo sa cu bo por reach e hendenan den e manera ey ta gewoon magnifico. Sin conta tur e research bera cu mi a siña hopi mas di tur e conan cu nos ta haci, sowieso sexo ta algo bunita, bo mester tin consent, bo mester tin comunicacion. Uy, super Y e importante. beneficionan, pasobra hopi biaha bo ta tende sex ta algo ya cu mester, bo bo mester haña yu, bo bo sa tur kos ta manera e mester Negativo. e no no negativo per se, pero e mester tin mera un propósito. Pero e benefits, dus ku e por ta enjoyable, bo por hasi kinky i it's normal, it's okay. Bo sa e e I bo no ta bo so. Bo sa, Sí. mi ke add algo mas derbij. Poko dia mi ta papia ku un hende, anto e ta ta bisa mi, bo sa e ta gusta ke mi ta hasi pasobra mi ta duna tips I mi ta hibele, mi ta duna intimidat un pechi di spiritualidat. Yes. I via di e podcast ami a a bai research mas, mi a logra di hinka, ey boso ta zo, boso ta mustra straño ke e bril skur nei boso sa. Ey mi tabata dos, mi tabata kuater wowo skur. Bueno, They kision. wanna see my eyes. Ay, beautiful. Beautiful eyes. Bueno, kision, mi tabata kier a enfatisa esey ta loke mi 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 chance pa por Hiba intimidad lag'é evoluciona paso that's why I'm here the the ordinary whatever cu tin efonan cu ta e bang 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 anto bra puro flash ta dushi pero bo por hib'é elsewhere tambe Correcto. anto bra pakico conoce tur dos esey mi tabata kier a trece via di podcast Sí. Sí. Brian, Brian a join us pe by coincidence. Anto Brian a gewoon stick Konta nos, Pabo, Pillow Talk? Tell us. Um, dus, e ta, e ta pret pasobra promé ami ta e, e, ja, ami ta e marketing manager di boso tres i gewoon ami ta yudando boso ku boso ku e proyekto aki, anto boso ta disidí di papia di prostat, anto boso ta mane no, pero nos mester un hende extra, un hende ku sa erover. Ami ta Un mane ku tin. mi sa di prostat. Un ku tin. Y a mi ta mane, mi sa erover, anto, la, ma gewoon worden invita. Anto mi ta kora e prome biaha, mi ta gewoon nervioso, mi ta mane, oh my god, awo si ami hasi algo fout of mi bisa algo wrong. Anto ey, mi ta gewoon hopi nervioso. Toch, e no a mustra, pero el a bay super bon. Y djeinan, ya, m'a gusta e e energia, e e por siña otro hende tocante conan cu bo sa nan ta tabú, nan ta algo straño. Y tambe cu nos ta bezig ta haci, nos ta normalisa intimidad. Y esey ta algo hopi importante. Y nos tin manera un mensahe hopi cla, e feedbacknan cu mi ta haya di hendenan ta hopi nice pasobra nan ta bisa wak, bo ta papia di conan cu mi mes no tabata sa cu mi tabata cu tabata posibel. Y hopi hende a tin un idea den nan cabes y ta esey, pa nan esey ta sex. Y sex ta, ta hopi mas. Sex mester ta Nan ta parti hopi di nos vida. limita, no? Sí. Correcto. Nan no sa cu Y tin mas opcion y cosnan efonan. Yes. Ami No, tin cu y bisa tambe desde cu mi ta drenta den esaki, mi ta anda break, bo ta sigui Brian. Desde cu mi a drenta den full emotion aki, tin asina hopi porta habri cu mi ta menen, wow. So, si ta ami, imagina esun efo cu ta djis haya informacion, cu ta djis tapping into it. Go ahead, Brian. Sorry, I had to share that. Sí. Sorry. No, no problem. Y tambe algo hopi nice ta cu mi por duna mi point of view as a gay man person. O sea, mi ta sinti cu gay community no ta, no ta hopi info y mester mas vision. Esey tambe ta algo cu mi ta aporta na mi comunidad y esey ta hopi nice. Y e ta, e ta, e ta importante pa hende wordo informa. Dus, Sí. A very mi tambe happy. ke, ke share e, e pide ku bo bisa sowieso el a habri un mundu pa mi, pero e la manera bo sa ora bo habri e porta ku bo tin manera e porta chikito ainda ey, ainda bo tin manera un otro porta, un otro porta ku bo ta manera conchale ma kere mi tata sa tu ma hopi ko ainda bo ta bisa ah mi tabata sa ku ta tin esey tambe, oh esey tambe, dus e ta un kos ku ta keda amaze mi. Sí. Sin konta Tambe e Nadine- connection di spiritualidad den dje. Sí. Tambe Nadine a siña hopi ku nos ora mi, mi no por lubida e podcast ku nos a sali ku oh sí e gold shower y Nadine ta mane Gold sorry, what? wara. They don't know. A mi ta mane wow Nadine mester mester wordo. E mester cana mas cu mi. Sí, no, super great. Y bo sa a banda di pa nos, mi ta haña great pa wak cu den comunidad tambe tin hende cu a surprise mi, cu ta bisa mi, ey Chantal, hopi great, nos a scucha boso podcast. So shout out pa tur e hendenan cu ta support. Mi ta hopi contento cu bosnan t'ey. Mi ta urgi bosonan pa sigui y share y rewatch y conta otro hende pasobra, ya, nos t'ey pa share the information. Y no ta solamente a nos. Mi kier nos sa hopi, pero nos no sa tur cos. Pero loke ta great ta cu nos tin oportunidad di share y ami ta leuk ora hende nan bin approach mi cu nan ta bisa mi, "Ey, Chantal, ey, bo show hopi great, continue with it." Dus esaki men cu e ta yegando na oreanan di hende y nan ta bezig ta being less afraid pa open up to the subject. Pa actually conversa open daar. Bo sa, e ta un topic cu ami a ripara ainda, depende e edad, e ta hopi taboe. Pero papiando, scuchando, dus e posibilidad cu bo por wak riba Facebook of riba YouTube, ta haciele hopi mas accesibel pa e hendenan cu nan por bisa, "Oh, ok." Y pa actually, door cu ta na papiamento tambe, nan por comprende. So, tin hende cu gewoon no ta comprende. Correcto. True. I think we definitely did a good job ta contestando e pregunta. Danki p'e pregunta. Brian, what is the next Algo, one on the algo, list? Algo djis cu mi kier bisa pa cera esey tambe ta cu un review of feedback cu m'a haya hopi nice. Anto el a wordo bisa na Dina. Ta cu ami as a gay person mi ta bezig ta dunando participacion na mi comunidad, pero hopi netjes, hopi elegante. Y esey nos tur ta hasi. Cu nos ta papia tocante sex, pero nos ta hasi hopi netjes, hopi elegante, educativamente. Bo mi kier atreverse. Bo e pregunta cu nan no ta bay caba. Pesey Pillow Talk ta pa nos sigui papia. E de laatste tempo nan, pa mi, tabata hopi importante e feedback cu mi ta haya, cu mi a wordo acerca door di hende nan bisando, "Bo sa, mi kier papia cu bo den mi show, paso abo ta haciendo netjes. Mi gusta con Brian, ta haciendo sobre, bo sa, Brian, ami ta kere bo mester papia un tiki mas, pasobra tin hende nan, nan tin un mal comprendimento di gay life, ok? Anto nan tin hende ta echt hacia tambe nan ta ni worry, ok? Pero abo ta un hende masha elegante, masha culto, masha, anto pesey bo ta pas den Entice Me, den Pillow Talk cu nos. Pasobra nos kier reach e hende nan cu ta elegante, cu ta culto, cu ta, bo sa, cu tambe kier intimidad utmost, ok? Yes. Si. Si. Nice. I Okay, think definitely we did a good job. Si. Si. Thank you for that question. Next pregunta. Y, well, ami ainda no a bay door di mi prome soirée, pero e pregunta ta, con boso a sinti den boso prome soirée? Oh, I was shooting bullets. Ah, ami ta shaking, like really shaking. Mi ta Segunda pregunta pa Miss Entice Me 2000. Bo sa, mi ta bay paso ami a ora m'a cuminsa cu e soirée nan, m'a cuminsa na aña 2019 december, ta mi prome soirée. Mi tabata tin ocho hende muhe. Anto bra, ami no tabata tin un hende ta haciendo soirée na Aruba. Un hende ta haci sex toy parties. Anto Tiffany Yelverton, founder di Entice Me, el a bisa mi, "Bo ta djis habri bo Zoom, anto mi ta bay nan, you can do it. You can just do it." Bo sa kiko el a yuda mi cune cu e paso tin quimiconan den lubricante y e materialnan cu eigenlijk ta dañino pa hende. Anto esey Entice Me ta stand for. Pa productonan cu tin riba e website nan tur kankerpatiënt por us'e. Ta sin e quimiconan dañino. Pero e fonan tin hende ta bende e producto nee, anto nan no ta ni worry. Anto tin hende ta haya schimmelinfectie, tin hende ta parte intimo ta hole stinky, tur esey. Anto nan no sa pasobra no tin ley riba den sexo. Dus ora cu mi hasi mi prome, mi tabata hopi nervioso. Uno, paso mi ta ex un profesional den un compania basta renombra, anto bra mi ta para atras di sex toy. Anto basta kiko a yena mi pasobra mi mester a research. Anto bra a yena mi pasa cu esaki si un hende muhe of ja, hende homber tin mas facil. Un hende muhe no tin su intimidad totally e ta bon cune, hamas e por ta un bon professional. Semper e ta bay tin un bashi. Ok, nunca por, si no tin su intimidad 100%, e no por ta un bon mama, e no por ta un bon ama den su cas, un bon muher, nada. E ta missing algo. Ok, anto esey ta loke ami ta contribuyendo cu e soireenan. Ami e prome soiree, despues di mi, e prome hende cu a haci un soiree ta Nadine. Anto el a keda stelle uit. Oh yes. Aha, anto bo mag di conta bo, bo mag conta bo prome. Mi a stelle uit, stelle uit, mi ta cora te augustus, mi a bisa ok, awo si. Pero door cu mi a stelle uit y mi no, mi sa di energia, pero mi no sa con energia ta traha. Mi a haya cuatro hende. Danki Nadine. Pero mi tabata asina nervioso cu mi no tabata sa ki pa bisa. Mi tata manera bira wadina, mi tata sinti manera ami odia public speaking. Like spreekbeurt na school, tempo na ya tata gewoon horror. Mi tata gewoon haya nightmare, pasobra dolé barriga, mi no por para, mi no sa, mi ta gewoon vries. Dus mi tabata manera, ok, I can do it, I can do it. Pero uiteindelijk mi tabata asina into my head cu mi no por a haci. Dus Dina a yuda mi, mi ta kòrda Chantal a filma mi ku mi tabata asina, mi tatin asina miedo ku mi no a actually, mi a gewoon delete e video pasobra mi no kier wak e, pasobra mi sa ku mi no tabata, bo sa, mi no tabata por. Pero e di dos biaha ku mi a hasié ya, bo sa, mi tabata manera, mi a hasi mi research, mi tabata un tiki mas kómodo i El a hasi su orgasmo promé ku su soirée. Yes. Bo sa, mi a kumsa wak e benefisionan. Dus bo sa, like, actually talk, do what you talk. Dus bo sa, mi ta manera, wow, e, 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 e ta gewoon life changing. I dis papia informá e, e personanan tambe. I wak nan kon nan wowo ta bria paso bo a bisa un kos ku nan no sa. Wow, e ta gewoon magnífiko. Sorry. Nos tin hende den público ta distrae nos. Pero loke Nadine ta bisa ta bera. A mi ta acorda Nadine su prome soirée, ey, serio, si e por a shake con e lugar, e lo a shake e lugar. She was so nervous. Y e, mi ta bis'é, bo tin cu corda, these people have no clue what you're telling them, no? Y e ta ta, e ta ta asina pone asina hopi presion riba su mes, terwijl cu e ta ta sa ki pa haci. Dus m'a firm'é berdad. I mi a duna e feedback, anto mi ta kere esei ta ta un bon tip p'e, with the best intentions, ku despues el a sigui, anto Nadine is rocking it, man. E ta duna soiree for the 60 pluses, man. Te hasta e nan ta manera, okay, let's do this again. Sí, dus bo sa, i esei ta un koko ami a gusta ku mi target group ta gewoon 18 plus and over. Bo sa, mi a, mi a purba, bo sa, zone in na un sierto hende so, pero Tur hende ta, like vooral muhénan, nan ta get amazed ora nan tende, oh mi por haña esei, mi por tin e placer esei. I vooral ku bo kurpa ta kambia, pa nan e ta manera, ah no, mi a kere ku bo sa tin nan mi a yega. Klaro ku no, bo por sigui enjoy, have pleasure, have orgasm, masturbate, like te ora bo muri. Sí, sigur ku sí. Esei ta mi mi goal, like having orgasm and die happy. Esun di Chantal. Chantal a bai su prome soiree mi ta corda cu e e bin full Chantal ta un sa diva. El a cuminsa papia el a lubida pa paga pa parti su business cards el a lubida tur su informacion ay mi a con hende ta get back to you fantastico pero Si, ami ta corda esey. Ami ta ta gewoon like a ball of knowledge mi kier a gewoon share mi no a ni worry mi ta oh my gosh mi a lubida. Maar gewoon lubida e mas importante, con nan ta get back. Totally lost the sales the first time. Pero e ta ta great. Ami si, public speaking no ta un issue pa mi, pero e ta ta full un otro ballgame. Mi no ta gaña. Mi ta corda Dina ta ta cu mi, anto ta tin hende di tur edad den e grupo. Dus door di cu mi a haci mi research, mi a haci con nan, pero Bo ta kere bo ta prepará, pero nunka bo no ta full prepará, dus mi ta komprendé. Despues mi a hasi mi di dos farei, mi ta kere, mi a hasi es na kas di mi amiga, anto e tabata esei, mi kisa esei tabata e promé ku mi a hasi sin Dina, anto e tabata den full un otro atmosfera, tabata mas chill, anto el a bai hopi great, i mi a haña un par di benta e e anochi ei tambe, dus e tabata ègt un achievement pa mi. Soiree, manera Nadine ta bisa, e zuiver di e soiree ta ku bo ta wak ku e muhénan ta light up, Mane wow, really? Serio? Mi por hasi esei? Esei por? Mi no ta sa di sa kiko mi, anto nan ke haña sa mas. Esei pa mi ta ta ègt un un like a grateful feeling, mane ah okay mi ta I'm doing the right thing. Mi a haña un despues ku mi tabatin ku pareha, dus esei ta ta mi first try tambe, i esei tambe ta ta mane confronting pasobra bo ta deal ku couples y con bo ta handle e male side, anto esey ta ta full un otro experiencia. Awor cu bo ta papia mi ta corda algo. Mi ta corda mi couples soiree. Mi ta tin 11 couples. Dus 11 couples cuanto? 22 man. Anto un di e meneernan tabata un tiki manera, bo ta wak e ta un tiki zagrijnig. Anto su pro, e ta un di mi prome preguntanan. El a bisa mi, Dina, e cosnan ta bay replace mi. Anto mi a haña, mi ta asina, mi ta sinti asina bon pasobra mi a haña oportunidad pa splica, no meneer, si bo tin, por ehempel, Leilo, Ina, e dede di bo ta No ta bai, no ta bai. Wanda. Problema, bo ta, bo dede ta cansa toch, Lelo Ina, no, e ta bon e charge. Bo lenga tambe ta cansa si bo, si bo um, ta bezig cu e muher. Ora bo tin Lelo Ina, no, bo tin, bo ta pone Lelo Ina y abo ta disfruta e señoras con e su wowo ta drei, con e ta keha, con su cuba ta move. E meneer bisa mi, e no a wak den e perspective ei. Sí, esei ta e ko bonita ku mi gusta di e soarenan ku bo ta siña nan wak e konan di un otro banda. Korekto. Ku nan nan ta asina kustumbrá di e old fashion di loke nan ta wak na televishon òf loke nan ta wak riba porn òf loke nan ta tende ku nan no sa ku tin otro manera. Dus esei ami ta haña mi ta enjoy ora mi duna soares. Sí, sí. I e bonitesa tambe di ku nos ta add hopi di e spiritualidat kuné. Dus ku e e sex intimidad por yega na un otro nivo, no solamente bang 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 thank you ma'am and move on anto oh ejaculate and done, no, e por ta full un un proces, e ta full un momento, e ta full un connection, e ta manera fusing of two souls together, anto bra nos por yuda bo pa bo haña e e e that little bliss. Anto nos tin informacion, nos tin tools, nos tin de todo. Dus si. Soirees definitely are very positive y hopi great. Y mi ta looking forward pa 2022 unda nos por tin mas soiree, mas oportunidad pa share mas informacion cu nos cu nos clientenan futuro. Pasobra nos doel al uiteindelijk is just to make it a sexier world. Oh yeah, Pretty much. and breaking the taboo. Anto, bo mester break taboo, anto mane Nadine ta bisa, die happy orgasming every day. Oh yeah! Smiling! Bo sa kiko tambe soiree a trese kami? Soiree a trese kami ku E hende e kon e relationship ku e hende no ta keda einan. Oh yes. Pasobra tin hende ta smart. Nan ta tuma e oportunidat, nan ta bai ku e free discovery session. Nan ta bin serka mi, nan ta sigui puntra, nan ta sigui bai, nan ta di nan nan ta tuma un un kurashi i nan ta hasi kambio den nan bida. Anto that's what I like. Okay, dus henter e konsepto di entice me pa mi ta, it makes sense. Ya? All right, Brian. Brian ainda mester tin su first soiree. So 2022 is the year of soirees for Brian. And you're gonna knock it out of the park. Paso Brian, manera nan a bisa e comentario cu e ta trece e gay community mentality and thought process den un forma hopi elegante. Dus mi ta 100.000% sigur cu e soiree di bo Brian ta bay be knocking out of the park. Ok, by the way, nos tin noticia pa Nadine y Dina, no? Tocante eh, Rubí y Perlita. Ay, sí, verdad. Ken ta Rubí ki Perlita? So, um, Ah, aha, sí, pero se no sa. Dina tin Fifi. Ah, Fifi ta kina bo. Ah, Fifi, Brian. Aha, Fifi Fifi ta tin- tur de, eh, decorá. Mi ta bai yama di mi Perlita, berdad? Ma No. gusta e nomber. No, maar Ah, no ah, mag. ah, Oh. voy aquí na. Oh. Watch out. Oh, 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 oh. Anda Fifi ki wak Wak Fifi, Fifi. wak ta sconde, wak Hola, con bai Fifi? Tuto sina. Well, ami, a, ami a pidi Brian e favor ante la busca un perlita pa mi. Si, pero perlita a perde den post. Oh. El a perde den post. So, e ora, si, Brian a manda mi Ruby, cu ta su Fifi. Sí. Pa e ora, dus Ruby ta bin vakantie serka mi. Wow. E ta bin vakantie serka mi. E ta bin den Aruba, den calor, anto Perlita ta keda un rato serka Brian. Nice. Sí, sí. Sí. Di mi ta mi. Dus nos ta bai hasi, nos ta bai hasi un exchange. Di mi ta Fifi. Fifi, sí, di mi ta mi, di mi, di mi. Mi, mi, mi. Ah, Mini mi. Ok, e ora nos ta bai, nos ta bai ku e next pregunta. Awor esaki ta full otro pregunta, otro pero di soirée. E ta cua tabata boso momento mas incómodo den un soirée? Bisa mi e pregunta otro be? Cua tabata e Cua tabata momento? boso Momento. cua tabata e momento mas incómodo den un soirée? Okay, before we continue, mi kier a bisa, mas trempan nos a bisa, please join nos riba Facebook ku YouTube, anto bra bos por wak nos awe, bos por rewatch. Si bos ke manda un pregunta i bos ta sinti inkonfortabel, bo por hasi riba YouTube, pasobra einan si tambe ta full anonim. Facebook normalmente bo ta wak kiko ta kiko, ken t'ei, which is fine, pasobra nos no ta nom, duna e nombernan, pero si bo ta sinti inkonfortabel ainda, ey, we respect that, p'esei nos t'ei pa contesta e pregunta pa bo, bo por haci riba YouTube tambe. So, going back to your question, Brian, the most uncomfortable situation. Ami ta corda den mi soiree, mi tabatin e couple soiree hunto cu Dina. Anto tabatin un pareha den e, e, e grupo e anochi ei, cu e dama ta hopi negativo. Kalke kos mi tira p'e, e ta tira un ku negativo pa mi. Kalke kos mi, mi, anto mi ta kontest'é, mi ta turn it around, e ta tira, e ta ta fásil, ta ta bon. Pero e señora ta tin otro issuesnan su tras. I ni kiko ku m'a hasi òf kiko m'a bisa, e ta ta gewoon just totally destroyed. Op un gegeven moment mi ta ta gewoon bashí. Mi no ta sa ki mas mi bisa mi hasi. So it was like, okay, let's pour you some more champagne. So, pero e no ta bebe tampoco. Oh, e tabata bij. Sí, Dina bo ta kòrda esei? Sí, mi ta kòrda esei. Bo sa, um, loke ama siña um, de, durante soiree ta, ja, kua energy tambe, no? Ora un hende ta pidi di bo, ora e ta ranke di bo den manera ei ku e ta contradict bo, anto e ta keda pusha bo, ta gewoon energy mester. Bo mester usa e persona einan pa e ta parti di e soiree. Dus e ta dura pasobra pa bo pa bo pa bo wak asina bo mester ta totally relaxed, sino bo ta kai aden. Bo ta bai tussen bo ta bai keda bringa kuné, no. Bo mester kohe e persona pone e ta bira parti di e soiree ki bo ta pensa kon bai ki purba esaki, bai ki purba esaki, bai ki hasi. Anto bo ta bira para e persona ta bai ta mas mei ku bo i e ta open e ora. Pero e anochi einan e señora einan ta tin Chantal aden. Totally, El a totally. bin pa get bo. No, e anochi ei si e no a nami un chance. E tabata manera un pitbull ku su weso. Si, letterlijk. Op een gegeven moment ama I pretty much gave up, like okay fine, nos ta leke tiki nan. Ma bis'é tambe, bo sa, mi ta kere ku ami no por, mi no por kontestá Loke bo kier. your journey. I can't, I can't do it. Ami, mi ta, mi ta akinan pa eduká, but if you're not willing or open to receive the information, ami no por hasi muchu mas. Anto einan nos a end up e conversation. Esei pa mi ta un di e soerenan mas uncomfortable, e momentonan den soeree. Nadine, abo tin? Ami ta tin, awor ku bo ta konta esei, bera mi a mak mei un par di asina. Mi ta kòrda ku Dina mes ku mi a a mawak. Pero dor ku mi a wak kon Dina a handle, mi tabata mira, ah ok, pa next time ku e pasa mi, mi tambe ta bai hasi algo asina. Pero loke ami a mak mei ku mi ta kòrda e promé biaha ku nan a bin puntra mi un kolga mi no tabata sa. Ku mi ta bisa señora bo sa mi ta bin bèk serka bo paso mi gewoon no sa. Mi ta bai research pero mi ta bin bèk serka bo. Pero el a keda einan, el a keda einan. Mi ta mira, ok. like move on from this topic. Bo sa like mi mi no sa kon pa bisele gewoon mi no sa, ma keda bis'é di diferente manera, bo sa train esei, hasi esei, e ta si pero dokter kiko dokter kiko, mi ta manera okay wait wait mi no ègt mi no tabata sa kon pa bisele Nope. go away. Sí, antes era difícil, go no? away. Sí. Sí. Bo sa kiko tabata mi, mi, mi awkward moment, no echt specifically den soiree. Pasobra mi ta haña, ami ta un hende ku ta papia, anto ora mi ta papia bo head off. Esei no ta mi, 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 mi issue. Mi issue tabata ta, bo ami gusta hende ta amoroso, no? Mi gusta tur kos ta nèchi, hende ta, ta, ta happy. Tabata tin dos soiree ku un hostess a bisa mi, Mi kier abo pero mi no kier esey. But make sure ke esey no bin. Anto ba hurt mi. Ba hurt mi pasobra esey mi ta stim'é hopi. Anto esey tabata mi awkward moment ku mi mester a, anto mi ta bai find out, no? I esey tambe ta manera fastioso. Mi ta, mi ta bai find out dikon bo no kier esey. Ah, pasobra e ta ex di ex. Ay, ok, ta bon, no ta den bo mundo ainda. E ta un ex. Bo tin ku bin ser Move ku un on. coach. Bo mester a move on kaba. I einan bo ta wak kon un chikito, no? Sí. Ku pasó Bo kono, esei tambe, dor ku e mundu aki tin hopi hende, mira toevallig mi tabata papia ku un un persona ku e ta bisa mi, no, pero mi no ke organisá un suarei pasobra mi no, ami no ker sa di nan sex, sexual leven. Ku mi ta komprondé, mi ta respetá, pero mi no ta papiando, no, dus dor ku nan tin un mera un misperception, nan no sa kiko ta. Sí, nan ta asumí ku bo ta bai manera, later no, on no, the no, table. miho no. Pa mi ta manera. Pero nos no ta e papia ni de esey. Bo sa No. por ta nos papia gewoon di, di toys. Por ta. Tin hende den su areta keda keto. Sí. Sí, Full keto. gewoon I- absorbe, absorbe, absorbe. Paso esun ku ta papia ta e sexinista. Bo no mester papia at all. Sí. Ok? Mi ta kere, mi ta kere esey. Tabata e Brian. Aha. Sí, Sí. esey te. Kiko te next, yo? Ah. Next question. Ok. Siguiente pregunta. Um, e ta ta. Kua ta boso momento mas special mane sexinista e aña aki? Pa mi como sexinista, mane, m'a menciona mas trempan. Loke a echt ta like very un gratitude pa mi of un achievement ta ora m'a hay hendenan ta approach mi bisa mi, "Hey Chantal, m'a scucha bo programa, hopi great. Keep it up, you're doing a great job." Terwijl cu semper bo tin e fear di cu, okay, hendenan ta scucha mi of not, are they gonna make fun of it, are they gonna be like, "What the hell?" of they're gonna troll me, the hell out of it. Pero mi a hopi great pa hendenan cu mi a menos expect di dje, cu no ta friends and family, gewoon hendenan djafo, entre hende cu mi ta traha cu nan, of hende mi conoce, cu ta bin bisa mi, "Hey Chantal, tremendo, sigui cu esey, don't give up, pasobra ta algo cu nos mester aki na Aruba, so keep it up." Esey pa mi ta un momento super special. Ah, y banda esey tambe ora mi ami cu Brian, we definitely fused as friends. That was so much fun. Oh yes, bien breakthrough. Kisa poco Brian a pasa den turno. Sí, esey sí. E ta gewoon un roller coaster cu boso tres. Yep. Cu cada un di boso mi todo tin mi roller coaster, mi propio roller coaster. Kiko ta te pregunta trobe, Brian? Na mi, Kua na, ta e momento mas special den aña aki Mas mane special. sexinista? O ke contesta? Porque pa mi bay Nadine. Ja, mi tin dos. Ok, dal bay. Paso mi a haya hopi, hopi zuiver cu boso a support mi. Oh, mi ta bira emotion. No yora. Oh, ta bon, mi bo tin glas preto. Ora ni se bira cora. No, pero ora cu mi mama a fayece, e support cu m'a haya di boso ta gewoon amazing. Dus, e ta hopi, hopi, wow. Bo sa cu bo ta haci coki diario, pero pa mi sa cu bo sa actually un family, caba ta manera, oh, hopi wow. We love you. E manera Chantal ta bisa e validation, no? Dus cu mi ta cora, ami tambe ta un soirée, un prome bachelorette cu m'a hasi, cu m'a haya manera super spannend, paso mi ta mira, "Oh my God, mi no sa ki pa hasi." Ma haya le mi ta spera cu e nan gusta. Pero e mucha muher a bisa mi un cos cu mi ta mira, "Oh, okay." Paso manera Dina ta bisa, cada quien ta hasi nan soirée nan own, dus ami a hasi mi soirée cu mi carta nan, mi gusta carchi, dus mi ta cora e mucha muher cu un carchi, el a bisa, "Wow, sa ki ta e mensahe cu mi ta mester." Dus, ma, wow. Mi ta mira, oh, el a touch, dus pa mi ta manera, wow, m'a touch un hende, esey pa mi ta manera amazing. Pare siman despues, mi sa un luna despues, mi tawata high, liga, un di mucha muhernan cu tawata cana cu mi, a bisa mi, "Ey, bo sa con m'a bin tende fe di un otro hende, cu otro hende, cu a papia di e soirée ey, cu loke b'a hasi tawata amazing." Awesome. Ga mi ta manera, "Huh? Con, like, con abo, like, bo no tata ni tey, dus con bo sa?" Dus cu bo ta wak cu e hende nan ta actually papia erover, nan ta manera proud di nice. Sabe, loke nan a saca fo di e soirée. Dus pa mi ta manera, wow, amazing. Osea, mi ta haya, ami ta tin several moments. E prome moment tawata cu bosa mi ta tin hende cu a gusta loke m'a trece. Se tawata mi Nadine cu tu caminda, bosa mi ta wak tu caminda, bosa mi ta tin soirée, mi ta wak Nadine ta drenta. El a paga su $20 drenta. Se ta wak mi ta bay otro caminda, ata Nadine a bole bin. Anto op een gegeven moment, di tres of di cuatro biaha bisa Nadine, "Unda mi hobo no paga, anto bin gewoon cu yudami. Bo no ke ta un sexista?" "No, Dina, no, no, no. Mi kier djis, mi kier djis siña." Dus esey tawata un wow moment pa mi. Bo sa tambe kiko ta un wow moment? Ora cu mi ta wak support. Pasobra anos ta un team basta, basta fuerte anos cuater, ok? Nos ta un team basta fuerte. Nada no ta kibra nos. Nos kier sirbi, nos kier educa. Esey ta wow moment pa mi. Bo sa ki ora ta wow moment? Ora cu Tiffany a bin Aruba. Anto na douane nan a reconoce bisere abo ta e que e e un cuminsa cu sexinista. El a bisa el a bisa ela kier sigur un artista. El a bisa, no ta, nos ta dunando asina hopi amor. Ku el a bisa ku el a sintié e trabou ku nos a hasi. Eseinan ta momentonan pa mi hopi, hopi balioso. Ok? Super cool. Sí. E ta bin, e ta bin back tambe april, no? April e Tiffany ta back. Oh yes, no, dus no perde. Boso join e, e, e couples retreat. Nos tin couples retreat, ladies retreat. Sí. Sí. E ta worth it. Worth it, yes. Brian, ami ke tende ti. Well, dimi, wow, um, well, ami mi journey a cuminsa mane um, marketing manager di, di Dina. Y e tata conoce full otro mundo, pasobra eigenlijk bo sa ora ora bo ta den e concepto di sexualidad semper bo ta pensa di un modelo, uh, casi usando e toy, hopi sexual, tur esey. Pero cu Dina tata full otro cos y ami ta mane esaki mi ta haya hopi interesante, mi ta haya hopi interesante e, e idea y tur esaki. Y ora mi a hinca mas den dje mi tata mane gewoon hopi in love cu e concepto di siña sexualidad pero cu elegancia. Y un momento hopi special pa mi cu a marca mi y a dicidi a a mane haci mi enamora di idea aki di bira sexinista pasobra pa mi mi momento special ta e dia cu mi a dicidi bira sexinista pasobra mi ta mane ok esaki mi e ta e tipo di conan cu mi gusta papia di dje ta e tipo di conan cu mi gusta informa di dje. Tabata cu ama a pasa door di un sexual abuse y mi mi manera di deal cu e conan tabata gewoon mas cera den mi mes. Mi no tabata tin e capacidad di tei cu otro persona intimamente, mi no tabata tin sex cu niun hende, mi tabata gewoon cera. Y Dina a yuda mi den e parti ey y a mi ta acorda el a duna mi di regalo den e tempo ey un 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 masturbator, e Hummer. Eh, masturbator. Oh. Anto ami, ami a haye, anto ami ta mane mi, m'a cuminsa purba cu esaki y m'a haci cu mi self pleasure a bira hopi mas interesante. Anto einan mi a, m'a bisa mane, wow, esaki, e manera cu Dina a yuda mi cu esaki, mi, mi, ami lo ke yuda otro hendenan cu ta pasa door di momentonan cu Ku bo sa nan nan ta nan ta marka bo i intimidat por yuda heal esei pasobra intimidat ta konektá ku bo mes. Dus esei ta e momento hopi importante hopi importante pa mi manera sexinista i e otro momento ta ta kuminsá den e podcast i ya at the end keda pasobra e ta ta manera manera mi a bisa mi ta ta komo un invitado i djeinan Boso no por a saca mi mas. Nope. Hamas. Sí. Super nice. Sí. Sí, e ta hopi great Ok. pa wak con nos comunidad a nos, dus mi ta papia di nos comunidad, nos cuater, con nos a crece manera Dina ta bisa, like the ties cannot be broken, antes support ta Inmenso, tremendo. Sigur cu si. Mane ora mi ta low on energy, mi ta tap into Dina, anto cu Nadine, anto cu Brian, and it's like just a boost. Awor ora mi a yega mi ta tin gana di choca hende mata. Anto dos minuut kedamos and I, yeah, my mood changed. Dus si, I really am very grateful p'esey. Si. Si. Ok, nos ta Brian. bai cu next pregunta. Esaki ta un pregunta íntimo di nos, di nos, di nos oyentenan. E pregunta, e ta eigenlijk dos pregunta ku nan ta asosiá ku otro. Dus promé mi ta hasi un, anto despues mi ta hasi otro. E promé ta, ki mi ta, si, si e pa, e, ay Dios, si e penis di mi pareha ta hopi grandi i mi no por want'é, kiko mi por hasi? Ah, Well, ami a trece, ami a Dina trece a trece algo ku por yuda Ta ke sei. wak nan, e ta mustra hopi leuk pa test. It's like a lot of fun. Si, ami Dan ke tin, un mi ke test. mi tin e ownot nan. Pasobra mi tin e pregunta kinan. Aparentemente nos hende hombernan tene hopi, hopi gezond. Hopi, hopi Nan por largo. yega Nan ta hopi hasi- kaminda. Aha, nan ta, nan ta yega, nan ta hasi doló. Si. So nos muhernan ta, tin di nos ta hopi chikito. Anto nos tin e bumpernan aki. Ta e ta e bumpernan di Ownut. E bumpernan di Ownut. So cool. Bo ta pone nan riba otro. As much you need the bumper. Anto kon nos ta Super cool. hasié Check ta it out. E ta manera si esaki ta e penis, anto bo ta djis bisti ele, anto bo ta bisti nan bo ta pega nan. Super cool. Ata bo Wak. ke pega mas? Aha, tuma ata Sí. e laatste aki nan. Wak esaki Chantal. Ay, Tetris, na ordo. Aha. Anto yo kisiera e homber ta sinti ku e no ta full, aha, e no ta Thumbs up. full bashí, no? Dus e si tin penis e ta 9 inch, e otro ta drenta. Super cool, man. Anto esaki ainda ta keda kayente. Dus anto e ta bump, e ta un bumper. I e ta vibra, e ta, e ta sinti e un sensashon. E ta sinti ku e tin algo ta garele. Dus, si, dus i si bo mester mas bumper, bo ta kumpra dos kaha. I bo ta bistié. Ay, sorry. Okay. Me and Brian as bartender, like, what the hell? Yep, we got a penis bumper, man. We definitely do. So you're good Yeah. to go. Anto depende con grandi bo penis ta, wak. Bo tin uno, dos, tres, cuatro, cinco. Dus for the humongous penis, we got a solution. For the Dus 9 inches. For the 9 inch I and 7, Inches. 7, 7.5. Vooral si e señora ta chikito. Si, si e E señora ta petit chikito. nan ku te gusta go grandi, pero nan por gulia full, eh, we got a solution. No se kai, bisa no se elegante. Verdad, sí, neta? Sí. Oh, look at that. I think Pero- it's so pero- cool. Cabezo. Wak e smile, wak e, wak e smile di Shanti. El a bai di orea pa orea. Sorry, I had a moment. I think it's awesome. A penis bumper. Like, who came up with this? Esaki ta un pregunta ku mi ta haña hopi, hopi. P'esei mi mi ta bende e bumpernan aki hopi mes. Hopi bon. Dus eh, e Ok. pareha por tin pleasure, e por hin ke fula ding, e ta kere tin ke fula ding, pero tin e bumper. I si, bo sa, bo sa kiko tambe ta haña um, um, Brian? Ora ku e penis ta thick, e ta hopi diki. Anto e ta hasi e señora doló, e no ta drenta. E ora mester tin mas foreplay, mester tin bon um, lubricants. E mester por slip, si mi, e ora mi ta, mi ta um, recomenda silicone lubricant. Esei ta slip mas hopi. I e no ta kita. Si, hopi pelvic muscle training pa e pa den bo vagina ta muhá. Dus tur esei ta ta parti ku abo tin ku tin ku sa pa abo por duna sigui tin un intimidat ku plaser. Si. Toevallig nos siman ki nos a kaba nos self discovery first session di seis siman danki na Ariana di Keysensual. Super awesome. E lo sigui kuné dus personan ku ta interesá e ta algo di bal la pena. Pero den esei mi ta ta bisa nan ku mi a wak un mem riba Instagram di un chick ku ta dal un style di twerking on her knees anto e ta ta move su hip area anto Ariana ta bisa nos pero esei ta un pelvic muscle training anto e e bo ta kere e ta mustra zuiver nan ta saka di un bel otro bel apart God knows how they do that pero esei ta gewoon training anto e training ei ta yuda e damesnan nan pelvic muscle ku nan ta mas fuerte i anto yori nan por wanta e penis mas miho i nan por tin mas placer. So bo ta haya full un otro tipo di placer. Si. Dus no ta solamente hombernan ta muri, abo como muher si bo train bo pelvic muscle you have like bliss enjoyment. Oh yes. Si. Kegel exercises. Bo sa, si, esei mi ta, mi, esei mi gusta di entice mi. Nos tin, Ariana ta un di nos seksinistanan, si bo ta kier sa, get in touch ku nos, kuné, bo por djis touch, get in touch ku un di nos, nos lo duna bo informashon. Korekto. Nos tin Pelvic Muscle Basic online course, esei ta sinkuenta dòler. E e Kegel balls nan bo por haña serka kada un di nos. E e e e online course ta na papiamento trouwens. Dus Oh, e link, nice. aha, dus e link bo mester pidi mi, ami ta dun'e. E ta bai ta den den sekresia di bo kas, abo ku bo computer i bo ta djis paga p'e, pone bo credit card i bo ta haña bo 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 workshop. Otro manera tambe, komo meskos ku suarei, bo ta aserka Nadine, bo ta aserka Chantal, un di nos, i nos duna bo e basic um, Workshop. workshop di pelvic muscle, ku tambe ta mesun prijs ku e soiree. Si, i e ta yuda. It definitely makes a difference. Vooral pa e damasnan ku tin issues, ku no por wanta nan pishi, ku no ta haña placer ora nan tin um, intimidat ku nan Ta pareha. seka. Si, nan ta seka lihé, nos por echt yuda ku esei. Sigur ku si. Bo ke un biña? Ay si. And Nos cheers, ke un chin biña. chin. Cheers, two for one. Pa bo tambe. Cheers. Si, ah, no, aha, two for one. Kora bin. Nos ta, nos ta keda kinan despues di e, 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 e podcast tambe. All right, Brian, give us the Ok. next question. I want to know kiko nos Fantástico. oyentenan kier sa. Semper nos tin solucion pa tur cos. Dus di algun otro manera nos ta haya cu, cu personanan logra haya nan placer y orgasmo. Ok, nos ta bay pa e siguiente pregunta. Esaki ta the opposite. Ki mi ta haci si mi pareha tin su penis chikito? Well, Pues, con mi bumper's por not the haya mas solution. placer. No bai Esei si compre no pa ta yuda, regalo, pe. papá. No bay compre. No. Pasobra ora si, eto un, bo no Enta ta bay yega. sinti nada. Ay, ora e penis ta mas chikito, well, en general, anto esei mi, mi, dus mi por bisa out of research and out of reality, en general hombernan cu tin penis mas chikito, anto esaki ta algo cu tur homber mester take note of, nan ta focus mas riba e foreplay. Oh yes. Nan ta focus mas riba duna e muhe atencion. Nan ta focus mas riba make sure cu e muhe ta well. bon cayente, cu e ta haña su orgasmo, cu e ta disfruta. Anto e ora na e momento ey it doesn't really matter si e homber tin un penis grandi of chikito pasobra bo a satisface e muhe asina hopi cu cu loke e ta haña su dilanti e ta disfruta di esey mas. Did I say it correctly? Fantastico. Ami, ami, ami ke, ami ke add riba esey. E ta, si un homber, por ehempel, si bo pareha, ah, e tin e penis chikito, E importante ta pa siñ'é ku hey tin otro puntonan i otro plasernan ku bo por bo por buska erover, bo por eksplorá diferente konan, mehorá e foreplay pasobra si por ehèmpel esaki mi ta sinti ta un mucha muhé a hasi e pregunta anto e ta puntrando manera ki mi hasi si e pines di mi pareha ta ta hopi chikito. Awor siña bo pareha ku tin otro puntonan. Pasobra tin tin e tin nipple orgasm, lips orgasm, tur e partinan ei di e kurpa tambe bo por sinti plaser i no focus in nan. Esei ta otro tip ku mi por a duna. Sigur ku si. Manera di bisa, dus focus riba e foreplay, focus riba e atencion ku bo ta duna e muhé. Pasobra en general hopi bia hòmber ta pensa bam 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 thank you. No, nos muhé nos mester, hòmber ta tuma dos pa sinku minüt pa nan light a switch, anto muhé ta tuma 22 minüt, entre 13 ku 22 minüt. Esei ta un tip mi ta regalá boso. Dus pa e hòmbernan i fonan ku ta bisa, ah oke mi hinké den ta kla anto mi muhé ta bira kayente, no, that's not true. Nan wou mi penis ta sali for mi karson they're ready to go, no, that's not true. No. Bo tin ku traha kuné, bo ta texte, bo ta bo ta kente e mi ke men ora bo sende un kandela, ora bo ta kenta awa, un ta va va pa e awa ta kenta, bo tin ku duna un chance tres kuater minüt pa e awa kuminsá herbe, dus ta mesun kos ku muhé. You gotta ignite the switch, you gotta take your time, bo tin ku Tuma bo tempo. Tuma bo tempo. Anto bra, nos como mujer, we will give you anything and everything if you take your time and give us that pleasure that's correct. Yes, ma'am. Ami kier a add. Mi tin, mi kier add dos cos riba esei. Danki, Brian. Un penis chikito, pa mi, of tres cos mi ke bisa. Pa mi un penis chikito ta mas miho, bo sa dikon? I Pasobra totally agree. mas grandi bo bira, Mas potentials. Mas potential bo tin, ke ta bay para ora bo ta na grandi, bo ta bieu tambe. Pasobra e sanger, aha, aha, nan ta hari kaba ki den. Ta un koko bo tabata sa, no? Pasobra si e ta grandi, kasi sigur, si un par, bo yega bo cuarenta, bo cincuenta, ya kaba bo tin problema ken ta para. I vooral si bo no ta train bo pelvic muscles. E sanger no ta bay, aha, esei ta mi prome. Number dos. No kere no cu penis grandi ta de bon p'e homber tambe no? E ta do, e ta laf. Absolutely not. Number dos, bo por ti, tin yen um, harnas na, tin yen cosnan bo por bisti cu ta cute, cu tin um, yen um, um, bo sa formanan cu e muher por sinti otro den su vagina. Otro rey no por usele, abo si por us'é. Abo por use bumper so. Uno, dos, tres, cuatro, Sí, on top. sí, otro nan por Den usa, nan pa pero yega. den e vagina, e esun ku tin e penis chikito por bisti yen di kosnan ku por du, Extra. por duna un sensashon Extra. Mane un otro den clip. muhé. Sí! Esei ta number Clip. dos. Number tres, tin hopi hende, mi muhé ta bisa mi, e kos di e hòmber di mi, mi no por bai tra, um, um, hasi anal sex kuné, e, e ta hasi mi doló. Sa. Si e tine chikito, Esei Esei no sí bo ta drenta. hasi. Osea ta meskondé. Dus, ami ta bisa wak, ami ta un hende ku bo mester por traha ku loke bo tin. I p'esei mi gusta entice mi tambe. Grandi òf chikito, bo ta bai tin plaser. Sí. I e e myth ku nan ta bisa, ah, a a big penis is the good way to go, no ta bèrdat tur ora. It's how you use it, what you make of it, pero no solamente e koko ta kolga meimei bo pia, Kon abo ta connect cu bo pareha, kon bo ta tuma e tempo, cu bo ta echt make the effort pa laga e persona cu ta bo dilanti sinti special. Pa nan, paso e loke nos como muher kier ta pa nos yega that top bliss cu nos ta mane cayente that there's no point of return. Mesun cos cu boso homber tambe kier esey. You want that point of no return cu bo ta mane wow man, an out of body experience. Um, e, e, nos como teenagers, it's like, okay, the, e mas hopi cu mi por tuma, de mas mihor. No, it's, yeah, okay, fine. You want to experience? Great. Pero al final, mas bo madura, mas grandi bo bira, bo ta ripara cu just Tin wham, bam, otro. hinka, saca, hinka, saca, that's not what it's all about. No. E ta hopi mas que Tin eso. otro cosnan cu tin er rond di dje, no? Manera, ami tin un, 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 un pareha cu mi conoce, cu nan tambe ta ta bisa esey, bo sa cu door cu ta chikito, e ta, e, bo sa, e, e, kico mas pa Of bo ta tende e e e mito it's not the size it's the motion of the ocean. Ga einan bo ta wak ku eigenlijk e ta e inseguridat di e meneer kaba. Paso si e ta bisando esei ta manera e ta purbando di praat su mes goed. Pero otro banda, manera ku... Justifica su mes. Sí, ora ku manera Shanti ta bisa, si bo focus riba e muhé, duna e muhé placer, zorg pa e bin, pa ora ku e ta full den, sel manera e awa ta kla pa fluit, bo dis hinke kaba, boso dos ta bin un manera super orgasme ku bo no lo a ekspera. Sí, mi ta kere tambe un tip pa hendenan ku tene mas chikito, e focus mas riba e tantric sex. Anto bo ta duna mas ku gewoon un penis ku ta drenta saka, sali. Sí. Bo ta duna e orgasmic sexual feeling einan. Ku bo ta focus riba e breathing, bo ta focus riba e E connection. Pa saka, pasobra Den tantra nan ta bisa, si bo laga e muhé bira mas kayente, mas kayente, esei bo ta yudando mundo. Amen. Pasobra ora e haña su orgasm ta Preach, esei. preach my dear, preach. Es, ora e haña su orgasmo, esei ta Amen. e energy ke ta sali afó. Ok? Dus, e ora ei nan, abo mester komo hòmber, si bo sa ku ta esei bo ta hasiendo, hey, ento e ora ta e ora di krea tambe. Pasobra esei nos, e energy ei nan, Oh, yes. nos ta usa pa krea loke bo kier, material of no material. Si bo kier sa mas, djis hasi get in touch ku nos, pasobra it works. Pasobra nan ta puntra mi, Dina, pakiko, kon bin abo ta yega einan? Ey, that's what I use. That's We what I use. manifest. Yep. Yes. Nos ta duna un shout out pa nos hende den den Sfumata awenochi. Nos tin un sexinista bin support nos. Hello, hello young lady. Bo kier a bin bisa awenochi bonochi to our crowd? Nos tin Bin, bin, bin. Nos Come tin say Janina, hello. nos tin Janina Nos tin aki. Janina bin. El a bin support nos. Hopi great cu el a yega. Super nice. Put on the earphones and just say hello. Mi no ta bisa bo bo tin cu keda, pero mi kier bo cuminda nos hendenan un rato. Esaki ta un di nos sexinistanan nobo. Shout out, welcome to the family. Ah, bo tin cu check e mic baha un tiki. Ami subo e mic pa bo por papia. Oh yeah, I forgot. Mi hefe ta bisa mi, oops, foutje. Hello. So, hello. Bon nochi. Bon nochi, welcome, Bye come by. Hello. Hopi great cu bo a bin join nos awe nochi. Sure. Dus, um, bo ke conta un tiki di bo mes in it short? Heel short. You Oh, hate short. me, I know you do. I will help Janine. Si. Okay, I will help Janine. Janine ta mi sexinista ku ami ta su trabou ta ta hopi grandi. Okay, meskos ku Brian su trabou ta hopi grandi i mi tin hopi respet pa pa Janine i Brian pasobra e den e komunidat ta ku nan ta traha den dje tin hopi misconceptions, Misunderstanding, aha, misunderstanding assumptions. i i tin hopi hende ta sufri. Sí. Ok? Lamentablemente sí. Mi ta, mi ta hopi trots ku Janita kinan. I mi tine komo un, un di seksinistanan ku ta bai 2022 ta bai ta su aña komo seksinista, pasobra bo ta wak e mas, e kara di dje bo ta wak e mas i fonan. Anto bra, e ta, Brian ta nos, nos, nos gay, pero Janine ta nos, nos lesbian. Sí. Anto bra mi kia pa e Papia un tiki mas di esei. Mi sa ku e no tin miedo. Janine ta straight forward. E tin ku djis habri un tiki mas. Así mes ku bo ta toka. Manera bo ta papia ku nos den ofisina. Asina. Bon nochi. Ya, manera Dina splika, nos ta bai riba e parti di e LGBTQ. Pasobra tin hopi misunderstanding, tin hopi hende einan no ta komprondé sierto kosnan. Anto einan kaminda nos ta val in, nos ta bai atrobe eduká un tiki pasobra tin biaha bo ta kere hendenan sa. Anto ora nan ta hasi sierto preguntanan bo ta manera ok, nos mester eduká un tiki pa nan sa mas mihó. Mi keri step in, tempu ku nos a hasi e podcast di LGBTQ, ami eerlijk gezegd tabata sa lesbi, gay i sigun mi non-binary te einan. Pero like tur e otro letternan mi ta manera wa esaki nan ta. Sí. Dus e tabata algo E tabata, hopi e tabata un interesante. podcast basta Educativo complicado pa pa mi mes. explica. Sí. Sí, e ta vooral tambe den, eigenlijk ta pa tur hende, no? Den e parti tambe di e parti di e hetero, nan pensamentu, kiko nan tin over di mane, vooral bo ta haya e pregunta, kua ta muher, kua ta homber? Kon bo ta hasié? Kon bo ta hasié? Sí. Nan tin e misconception, no? Sí, mi gusta kon e ta spliké. Bo sa, mi ta bai yud'é pasobra mi sa ku, mi sa ku Janine ta un tiki shy, pero ora e kuminsá plaka, ora e kuminsá kohe, e ta kohe. Sí. I nos a Unexpected. Nos a pone bo on the spot, I apologize, mi sa bo mag di choca mi ora nos caba, pero mi kier pa bo haña oportunidad pa you step out there pasobra e emotion cu abo ke trece ta uno cu ta hopi importante. Nos tin cu papia mas erover. Toevallig mi ta sinta cu mi tribe y nos ta papia di different genders. E ta un topico cu nos lo papia di otro aña. Tin asina hopi diferente gender descriptions. Como hera kita kai flow. Mi tin mi Vooral amigo su pensamento, no? Si, mi tin mi amigo su yu di just 3 aña ta papia di pansexual, demisexual, sapiosexual, this sexual, like what, asexual, bi, like, wait, what? Mi Hold on a muher second. tambe a bisa mi tur e con lugar. Mi ta manera. Anto esey ta gender, no? We're not talking about sexual orientation. Tin asina, because mi ta hopi contento cu bo ta join nos community. Mi sa cu bo like, "Chantal, I'm killing you right now." Pero mi ta hopi hopi proud cu bo ta join nos. Anto mi ta looking forward. Bo tin nos support 2 mil miyon%. Nos stay 100%. Dus yeah, I'll be quiet. Pa Dina sigui bisa. Si, bo mi gusta con Janine ta bisa. Nan ta gewoon puntra mi, cua ta muhe, cua ta homber, ta dos hende muhe. Ta dos hende muhe cu ta enjoying otro y nan tin un connection. Y e connection meestal ta beyond physical. Ok? Anto, nos tin cu step away di esun cu ta, no, mi no, mi kier pa abo yuda mi tiki mas. Sobre esaki ta bo area. Ok? Vooral e parti einan. So nos tin cu educa e hende na infona. No por yega seca bo bisa bo, ah, bo ta homber, bo ta un damn muhe bunita dilanti mi aki. Dus, en bo ta homber nunca. Si, ta gewoon e mentalidad di hende. No, ora cu no sa, nan no ta busca pasa, dus pa nan ta mas facil di puntra. Den Di nan berdad, perspective. E un stupid question. Ken ta muhe, ken ta homber, di berdad. Anto, bo bisa, bo tin dos muhe bo dilanti, con bo ta puntra algo asina, di con atrobe manera bo explica, bo hopi biaha hende ta kende, it's all about the dick. It's all about the penis. Penis, the dick. Bo sa? The man perspective. Pero, bo sa, like, no pa tuma nan They don't know. Defensa, e ta gewoon cu No sa. Bo ta lanta cu un manera hopi bo ta wordo educa for di un male perspective. Muhe ta gewoon on the side, muhe ta gewoon tuma y no por bisa nada y no por haci nada. Dus bo sa, e ta full un mind switch. Maar mi tambe echt un basica bo, Nadine. Henter e historia di hende muhe su orgasmo cu un dokter, bo ta corda, bo mi ta E ta full tapa. Bo bay den un sex shop. Ki bo ta wak, no ta dede di dokter, bo ta cu penis. E dokter nan no tabata masseer e clitoris cu penis. Nope. E tabata masseer un Dede. Dede. Dus eigenlijk tur e cos mes ta chikito. Dus e ta un dus ta un male world. Agora, si bo ta un muhe cu a educa bo mes, bo sa cu bo tin cu stop, that's what's happening and you know and we need to. Pesey mi gusta entice me. Pesey The making the switch. The Ta shift. Making a switch. Si. Ta shift tiki tiki. So, Janine, I love you. Mi ta contento cu bo a join nos group. Mi ta hopi excited pa wak tur nos bay traha di otro aña. Looking forward to it. Ami tambe kier join bo conversations nan paso ami tambe tin un yu di 10 aña. Mi amiga nan tambe tin 10 pa just 3 pa ariba. Dus e conversation nan ta hopi importante pa tin na scol nan tambe pa nan informa corectamente. Cu nan bisa nan con nan cu tambe mita ongeveer paso nan ta asumi of nan ta discrimina one way or the other. Dus I'm looking forward to what's coming ahead. Anto bra, danki pa bin join us y support nos awe nochi. Dus that's what I wanted to say. I wanted to share the love. Brian, bo tin mas pregunta pa nos? Pasobra mane nos ta wak, tin e ora a Tempo 20 pasa. Bay casi. Anto bra mi sa cu Jeff tambe, hello, we're on a time frame here. Dus mi E ke tin sa un nos tin flight pa un, tek. Nos tin un pregunta of dos, nos mag ti hasi dos pregunta ainda, Jeff? Eso, nos mag ti continue. I love, that's why I love Jeff, he's the best. Bay sunchi Jeff na su frente. All right, go ahead, Brian. Ok, Bota next Harry. Pregunta. Cua ta e producto cu bo ta haya mas rechaso for di den publico? Rechaso. Like, cu hende ta mane, "No, esaki no." Ami tin No, un no par cu no. manera anal ta pa nan ainda ta no no. Pero tin hopi ta hopi con mi cos ey curioso. Dus pe banda nan ta manera nan ke sa, pero nan tin miedo. Dus ami de mi soirées nan tot asina. Pa mi ta e prostate massage. Un bes bo mention e coi, nan ta con? Si, ami no, ami sowieso homber gewoon. Mi no ta haya un homber den un soirée ainda. Pero mi goal ta pa Ami ta agora Yene mi ta cu e homber. Couples soirée y nos a papia over di prostate massage. Anto toevallig m'a bin cu mi pareha, dus el a por a papia from the male perspective, which is pretty awesome. So being open and able to have the conversation, either you like it or not, you have to be able to talk about it. Anto pero den e conversation ei, el a bai into a, not a discussion, pero it was like an open convo, like give and take, a little cockfight here and there, yes, no, yes, no. Anto e tata, ami, pa mi, esei ta manera like, ah, see, you guys, bo ta tur tough, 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 but you actually don't have any clue. Pasobra e hecho ta, the prostate massage, on the prostate orgasm and releasing that prostate gland and making it smaller is important. Oh yes. Mi It's a benefit. Si, y, It's a win-win. Si, anto e mentalidad di nos homber crioyo en general ta cu no, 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 no. Bo hinga un dedo den mi sanka, mi ta gay. Totalmente berdad. Pa mi ta hopi complica pa mane persona gay Splica e placer di prostate massage pasobra di bianan ta link na homosexualidad y nan ta bisa ya caba, ah no, pasobra abo ta gay, bo ta enjoy it. Si mi ta enjoy it, pero e ta, mi ta purba di papia di beneficionan di hacié y no cu e ta link necesariamente na un persona gay, cu hende hetero, dus di homber straight, nan por hacié y nan por have fun, nan por enjoy y e ta You know, healthy that pa nan. Tap into the sexuality Si, at nan ta all. limita nan mes eigenlijk sin sa, no? Y bo sa un cos? Si. Tin hopi di hombernan e fona and they will never admit to it. Una vez cu nan ta get the gusta. taste, they love it. Si, ami den mi, ora mi cuminsa, mi tata haña e rechaso ei. Awoki nan? Hey, nan ta gewoon bisa mi, het is gewoon lekker. Oh, ja. Asina Het is gewoon mes. lekker. Pakiko no ta siña mi muher? Like, dá me um chance. Mi digo siña meditate prome, despues, like, One siña su step pelvic, at a time. Despues mi ta siña prostate, mas mi yega di bia siña. Bueno, loke pa mi, nan tin hopi rechaso, no rechaso. Nan no ta comprende. Ta cu e concepto di Entice Me, nos productonan ta hopi mas di un balor caro. Nos tin the best pleasure products y ta elaboro selecta tambe pasobra bo no kier cambia cada 2 aña. E productonan aki nan bo tin un garantia di un aña, pero bo ta bo bay 10 aña cu ne. E ta un investment. Y nan E ta un awor investment. Getest door di muher pa muher. Hopi di productonan cu nos tin ta awor traha door di muher pa muher. Pero nos chief sexinista cu ta Tiffany, e ta gewoon hopi detaya cu whatever cu ta pone riba website, cu ta gewoon absolutely amazing. E ta tuma su tempo. Dus cualke producto cu nos tin riba nos website of cu nos tin ta bende, ta algo cu tempo y dedicacion awor escogi pa nos por bende. Si. Y pa mi sigui esey, mi ta pa mi splica hende, ora bo ta bezig ta cumprando producto serca un di nos, bo no ta cumpra producto so, ni cu garantia, bo ta cumpra e persona cu a bende bo, pasobra e ta bay trece pa bo, e ta bay esun cu ta explica bo, e ta bay esun cu ta bisa bo, bo sa kico, mi tin esaki tambe, e lubricante cu mi pa traha cune. Si bo tin cualkier pregunta pa algo otro, e producto ta bin cu un servicio, cu no ta na un Amazon, bo no ta na un Chines of un otro sex shop, sobre tur hende nee tin ta gewoon ke cobra bo. Cu nos ta different, ta bin cu un servicio su tras. Ami ta haya ainda cliente cu a cumpra serca mi cu ta bin manda mi WhatsApp: "Hey Shanti, quick question, con esaki bo ta bay of kico esaki?" Hey, mi cu otro anto bra cu mil amor mi ta yuda bo. So al final your pleasure makes me happy as well. Oh yes. Ami tambe tin esey cu, bo sa, mi ta corda m'a bende un producto ga, ma puntra se e persona con a bay cune, ga eta manera, bo sa, mi no mi ta tin un tiki dificultad cune, mi di cune, pero explican kico a pasa, e ta come gewoon mi no ta sa con pa hinke, ta un tiki incomodo, cu mi di cune, el a cumpra un menstrual cup. Dus mi di cune, bo sa, ami sa, mi tambe ta tin un bad experience cu e prome menstrual cup cu m'a cumpra, mi no ta sa e size, mi no a cumpra di Entice Me, dus esey tambe por ta otro, ma dis bay un tienda cumpra un. Y verás, si bo no sa, y bo no sa, bo no tin hende pa papia cune, e ta bira un tiki fastioso. Agora mi bisa mucho no, pero try asina, por asina. The next time cu m'a bolbe wak, m'a bolbe puntra, ta come no, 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 bia cu el a bay un tiki mas miho, dus bo sa, e no ta un biaha pa cumpra y e servicio a caba nan. No. It's for lifelong. Mi kier add un tiki mas. So mi gusta con bisa over di menstrual cup. Ami ta menopausal. Dus anto hopi hende bisa mi, wow, tin un cambio asina grandi. Nan a wak mi e periodo cu ami tawata den mi menopause, nan no por reconoce mi. So mi tin portret hasta di. So esey cu m'a cuminsa cu mi business ta den mi perimenopause, mi ta pasando den momentonan. Okay? Mi ta pasando cu tur e sintomanan di menopause. Dus loke henter mi proceso, so mi a walk my talk. Anto nan ta bisa wak mi bon bisa mi, wow, dikon bo a kambia asina hopi? I just did what I preach. Si bo kier tin mesun kos, mesun resultado, Come see me. Come see me. Amen. Walk with me. Sí. Walk with me, yeah. I nos tur ta un tiki producto di Dina tambe. Pasobra nos tur a cuminsa coach cu Dina. Ami tambe ta tin e placer di meet Dina by coincidence. I nos a click i mi te ainda left and right cu Dina all the way. E grupito cu nos tin cu ta creciendo poco a poco. Nos tin mas sexinista cu tin nan nan specifico topiconan cu nan ta cu ta nan specialidad, pero danki na Dina hunto cu Tiffany nos a haña oportunidad pa nos blui. So, ya, el a pasa den su menopause situation, pero el a yuda nos tambe pa nos blui. So, thank you for that. Oh, yes. Love you. All right, Nos ta Brian. kla pa Karchi? Si. Of Sí. nos tin Brian? Brian, bo tin un pregunta mas pa nos, toch? Of nos No, ta no, no, mi tin, ya, ya, esei, esei ta ta ultimo pregunta. Nice. Very great questions. Danki na nos oyentenan pa e preguntanan ei. Of course, manera mi a bisa mas trempan, si bosnan tin pregunta ku bos ke puntra nos i bo ta sinti un tiki inkonfortabel, bo por sub, shoot nan riba YouTube, pero bos por Reach out na nos tambe. Ami ta Yoni Love Aruba riba Instagram y Facebook. Bo tin Munay Aruba riba Instagram, Facebook y Aruba su LinkedIn. perla. Aruba su perla. Bo tin SS Coach, anto she has a free discovery session cu ta Dina, cu bo por tap into that, bo ta haña oportunidad pa sinta papia cune. Anto Try and figure out unda bo ke bai, kiko bo ke hasi. Janine is starting out, she doesn't have all the information yet, but she's coming at you. Banda di Janine nos tin otro sexinistanan ku ta focus riba nan specialty. Nos tin male sexinistanan ku a join nos awor i ku ta in training. Nos tin tremendo kono ku ta bai pasa pa binti 22. I am super excited, bo no tin niun idea. E hecho ku nos a krese nos komunidat di 3, 4, we're going on to 8, 9, like awesome. Y nos ta ekinan pa make Aruba a sexier world y step out to the other islands and to the rest of the world pasobra nos meta ta pa make sure cu tur di bosonan por disfruta di e orgasmo, por disfruta di intimidad, por tin no shame y so, no solamente esey, ora boso yunan bin puntra boso pregunta, boso sa con pa contesta nan sin cu nan ta sali bay like, huh, what the hell was that? So E yeah. hasi algo ku normal, no ku nan por bin seka bo i puntra bo. No ku nan tin ku bai research riba YouTube of cosa figure out riba mes. Because in the end e pregunta e contesta nei riba YouTube there's always the porn related mentality anto esei no ta e direccion ku nos ke bai. Alright Nadine, what is our card for the night? Nos tin tantra tantric practices. Eso. Eye gazing. Ey koki ta tremendo. Ama por be like freaking amazing. So worth Ami it. e ta kòrda mai awak e e e riba YouTube Netflix tata tin e koi ai mi no kòrda Goop. kua film. No no Goop. E tabata un mucha muhé ku a hasi un research luga e app tabata bisa bo ki pa hasi. Ga e e pareha mester a wak otro den nan wowo pa un minuut. Ga e e e e Bo sa e e hopi hende no ta tuma e tempo pa actually hasi kos ei. Ga bo ta ta wak ku nan mester a wak pa un minuut, nan no awanta ni sinku sekondo pasobra ya nan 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 bo sa bo bo e urge di mishi touch. Pero like really just try it for one minute. Pone bo wekker i dis wak otro i wak It's out of kiko this bo ta world, man. sinti. Bo ta siña stima bo pareha hopi I e ta mas un door parti di esei. foreplay. Just just do that. Nice. Anto kiko ta nos non-binary dice for the night? Kiko ta nos exercise y nos homework pa boso nan efo awe nochi? Nos ta bai ku Women on Top. Eso. The men love that. We do too, by the way. Women on Top y nan ta haña nipple massage. Nipple massage. Try it. Interesting. Te ora bo orgasm. Un nipple Si bo no a orgasm. try it ainda, oh yes, try it. Y pe hombernan nos tin Pinch the butt cheeks. E nanan nan ta masha sensual, no? P'esei mi ora nan ora nan maser bo, nan no ta maser e nan, nan bo cheeks nan. Aha. Si Pasobra e ta get bo get excited. Correcto, correcto. Sin cu bo sa. Ey, hopi great. Nos a haña informacionnan hopi nice. Janine, bo ke share something before we go or you're good? You want to say anything in for the I'm good. Yeah? E no ta tende di mi otro aña. All right. Yay! Nos ta excited pa nos join us and be more aware. Brian, semper un placer pa tin bo cu nos. Nos ta excited pa otro aña pa tur e proyectonan, tur e topiconan nos ta bay share cu nos oyentenan. Um, nos tin conan nobo. Bo no ta scuche? Oh, sorry. Ah, sorry. My boss is telling me. Sorry, mi hefe ta bisa mi kiko ta kiko. Sorry, technical difficulty. I love it. Mi ta hopi bon den multitasking, but not with 15 people at the same time. Pero ora bo hinka e biña den caminda, e cosa Hey, bira. Kiko! Oh my gosh, anto sin dinner, like bang ta seri. But anyway, so, mi ta hopi contento cu nos bosnan a join nos awe nochi. Nos ultimo podcast pa e aña 2021. Otro aña nos ta bay bin cu diferente topiconan, diferente proyectonan. We're super excited about what's coming. Nos tin e couples retreat, e women's retreat cu ta bay ta na maart. Follow nos riba Instagram, Yoni Love Aruba, Munay Aruba, SS Coach, Pillow Talk 297 y DJ Flamur. Eynan bo ta haya tur e informacionnan. Tambe mi kier a duna danki semper pa esunnan sin nan nan nos nan nos no t'ey. Subway, Swing Master, nos tin Soppy Make Studio, pasobra sin Soppy Make Studio we're not here talking not about have these things. studios. Si. Y tambe Yoni Love Aruba, of course, Munay Aruba, SS Coach, and of course, esun cu ta haci nos bello ta Matis. So, ladies, I wanted to thank you for a wonderful Y tambe 2021. hopi danki na Sfumato. Ah, si. Yay. Sfumato, of Wapi. course. Paso sin Sfumato, Sfumato ta unda nos tin un biaha pa luna nos ta haci nos Mita Sexynistas. Dus tu, tur ultimo djaweps di luna. Nos ta caba e aña aki, nos no ta bay haci pa e aña aki mas, pero nos ta bay cuminsa otro aña. Every thir last Thursday of the month, nos ta Mita Sexynistas at Sfumato. You can have a cigar, you can have a drink, you can have some snacks y bo por combersa cu nos. Nos ta tin belly dancers, um, kiz, kizomba dancing, nos ta tin um, chair dancing, nos ta tin lingerie, nos ta tin nos sexynistas, like a lot of fun stuff. Nos tin nos mesanan unda nos ta duna boso un taste di kico bos por haya durante soireenan. Dus tune in na, pa nos next Sfumato event cu ta bay cuminsa pa 2022. Ladies, I wanted to thank you. It's such a pleasure to be with you. I feel like a professional presentator right now. Despues di 31 podcast. Mi ta looking forward pa otro aña. I wanted to thank Brian also, pa for di Nueva York semper e t'ey cu nos. Yes. I think we're good for tonight, right? Yes. Danki na bosonan cu scucha nos on Wednesday Night for Lovers. Make sure you go and massage those nipples and pinch those butt cheeks and to look each other in the eye for a minute. Good night. Oh yeah. Ciao, Good ciao. night. Bye bye.